Facebook fit help you relate with people for area and all over the world through internet. You fit use Facebook yarn with friends and family and people wey una dey do business together. You fit get info about wetin dey sup everywhere or read gist about the celebs dem wey you like or your club. Facebook na im you fit use take connect, and e get plenty other apps like am. You fit use word, photo or video. You fit relate with one person abi plenty people together, even up to 1 million people round the world. But you need know say Facebook na community o, as e be say other people fit see wetin you put on am. To reach Facebook from your smartphone abi button phone, you go press www.facebook.com. The next step na to make your Facebook account so your people go fit find you. You go put your name, day wey dem born you, your phone number, whether you be man or woman, and you go find one word wey you go remember take lock am. Dem go send you one code for your phone abi WhatsApp. Put the code inside and press login. Now you go add people wey you know as friends. Press where dem write friend, look for your friend name and add dem. Any friend wey you add go get friend request. If your friend accept, you go fit see any info wey dem share whenever dem use Facebook, and dem go fit see wetin you dey post and your status. Your Facebook account don ready be that, and you fit post stories and info even about your business. You fit type for where dem say what's on your mind. You fit add photo or video if you press where camera dey. You fit choose if na only your friends you wan send to or na public, so everybody go fit see am. To protect yourself on top Facebook, you need choose who you wan relate with. You go press where dem say privacy shortcut, and you go choose who you wan make e see your info, people wey fit contact you, and how you fit stop anybody make dem no reach you or read wetin you post. If you wan use Facebook, you go need get data for your line. If you dey watch film or play song abi picture, you go dey use plenty data. But if na ordinary words, you no go use plenty data. Internet make am easy to relate with friend and family all over the world. You sef, try Facebook today.